Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar Kuala Lumpuror mazé ziyán ki Petaling Jaya asé de asé, Petaling Jayar mazé endilla uggúa bozalor hañsá loi, uggúa telor stecenor hañsar mazé endilla ekkán gari duwé de duan. Ze duan gánor mazé baró asé maincé ham goré. Toi ítarar babote endilla awam pablik ókkolor torfóttu complain diye hókumotoré, ítara zaiyóre sek goijjé. Sek gorí baade foila cúruttu document sek goijjé, document 12 zon manúic ín bekkúnottu document nái. Pas nái, visa, permit tormit, ziín niki táka foré de asé ham goríbar, ín nái. Étolla bóliyóre ítararé giraftar goijjé, ítarar boc óilde 25 bosórottú dóra dóriyóre 35 bosóror dormiyanor mazé. Toi ar ítara bekkún óilde Bangladecitta. Buzí faijjó niya? Ítara endilla gari gura duwé de duanor mazé ham gorédde endilla manúic eriya, onora ziín fotór mazé dekódde asé. Toi awam pablikor torfóttu ítarar babote complain zanai de étolla. Háir, cúkuriya. Assalamu alaikum.